Bersin dengan suara keras. Dalam kehidupanmu, pasti pernah mendengar seseorang bersin dengan suara yang sangat keras. Hal ini ternyata disebabkan oleh kepribadian dan sifat individu. Alan Heath, seorang ahli saraf, menjelaskan beberapa orang ada yang mampu tertawa dengan keras dan ada yang lembut, begitupun dengan bersin. Hal ini akan selalu sama sepanjang hidup mereka. Artinya, bersin disebabkan oleh kepribadian dan sifat individu kita. Disadari atau tidak, tutur Heath. Pria cenderung bersin dengan suara keras. Kenapa? Karena mereka tidak memiliki tekanan sosial untuk bersikap lemah lembut dan diam seperti wanita. Faktanya, sekitar 45% pria mengaku lebih sering bersin, sementara 32% wanita malah sengaja menahan bersin mereka jika memungkinkan, terlebih bila berada di tempat umum.